Okey, kita akan tengok tentang penginjilan, pemuridan, dan hari ini kita tengok bab 3 tentang kuasa Injil Kitabiah. The power of biblical gospel. Power of the biblical gospel. Kerana kita bukan hanya buat penginjilan, tetapi penginjilan kita berdasar pada Alkitab. Itu yang memberi dia kuasa. Dalam Roma, Paulus pernah mengatakan bahawa sebab aku mempunyai keyakinan yang kukuh dalam Injil. I'm not ashamed of the gospel, kerana Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. Pertama-tama orang Yahudi, tetapi juga orang Yunani. Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman, seperti ada tertulis, orang benar akan hidup oleh iman. The just shall live by faith. Pertamanya ialah untuk orang Yahudi, selepas itu untuk orang Yunani. Maksudnya keinjilan, maksudnya Injil ialah untuk semua orang. Ya, tidak ada kisah maupun Yahudi ataupun Yunani ataupun lelaki, perempuan, ya, bangsa, suku, kaum, semua, ya, semua orang mempunyai peluang untuk diselamatkan. Ya, selamatkan. Pernah ada seorang katakan dia, dulu dia Augustine, dulu dia sebelum menjadi orang percaya, dia memang teruklah, ya, kaki perempuan, ya, mabuk, ya. Apabila dia menjadi orang percaya, ada kalanya dia juga berjalan di lorong-lorong yang dulu dia pernah pergilah. Oleh itu perempuan-perempuan nampak dia, "Hello Encik, datang nak jumpa saya ke?" Semua. Ya, tak. Ya, engkau bukan lelaki yang dulu ah. Ya. Dia pun kata, lelaki yang dulu dah ubah. Saya bukan lagi orang dulu. I'm no longer the person. Ya. Dia dah ubah. Walaupun rupa dia semacam orang dulu, tetapi dia dah ubah. Ya, itulah kekuatan, the power of the gospel. Itu kekuatan ada pada Injil. Kerana Injil mengubah seseorang. Ya. Oleh itu, tiap-tiap kelas yang saya ada, mereka mesti dalam kelas mesti membaca Alkitab. Ya, faham tak faham, baca. Ya, ingat tak ingat, baca. Ya, dalam kelas. Jangan hanya dalam kelas saya kamu baca, tapi dalam devosi kita juga kita kena baca. Saya juga baca Alkitab tiap-tiap hari. Ada kalanya satu buku Filipi, Galatia, kalau buku itu pendek, ya, sekaligus baca. Selepas tu renung, ya, apakah yang Tuhan ingin memberitahu saya, ya. Alright, itulah tentang apa yang Paulus katakan di Roma 1:16 sampai 17. Apa yang dia katakan? Dia katakan bahawa Alkitab itu ialah kekuatan Allah. Ia dapat mengubah hidup seseorang, walaupun di dunia dengan kuasa kata-katanya. Ya, itu yang memberi dia kuasa. Kenapa kita percaya pada Alkitab? Kerana Alkitab itu ialah kata-kata dari Tuhan. It's the word of God. It's the word of God, kata-katanya. Ya. Alkitab bukan gubahan ataupun tulisan daripada sesiapa. Ya, memang ya ditulis oleh orang, ya, tetapi itulah kata-kata Tuhan.
Ya, kejadian katakan, Tuhan mengatakan bahawa biar ada terang, let there be light, ada terang. Ya. Dan ramai orang mereka lupa tentang kekuatan Tuhan. They forgot the power of God. Ya, Tuhan Tuhan tidak perlu dia tidak perlu membuat sesuatu he doesn't have to do anything, dia tak perlu buat, dia hanya perlu kata saja. Wah, dahsyat betul lah. Kata saja, biar ada terang. Wah, ada terang. Huyo, power. Right? Dan kata-kata Allah dituliskan dalam Alkitab, ya, oleh nabi-nabi, oleh Paulus, oleh Petrus, ya, supaya kita dapat membaca ayat-ayat Tuhan. Dan itulah kuasa. Bukan sekadar kuasa, ayat-ayat Tuhan itu ialah kebenaran Allah, the righteousness of God. Dan tadi kita dah tengok bahawa orang yang beriman akan hidup. Orang benar. The righteous shall live by faith. Apakah cara seseorang hidup? Dengan keimanan. Keimanan. Dan kita juga tahu bahawa minggu dulu juga kita bincang bahawa apa yang kita lakukan kebenaran kita tak cannot compare lah, tak boleh dibanding dengan kebenaran Tuhan. Benar? Apa yang kita lakukan, walaupun orang nampak baik, kita buat baik, tapi dia macam satu kain kotor, dirty clothes. Right? Dan hanya Yesus datang dan melengkapkan tugas. Dengar, complete the work, complete melengkapkan tugas untuk menyelamatkan kita. Itu tugas Yesus. Ya. Dan di perjanjian lama, walaupun Yesus belum datang, mereka diselamatkan macam Abraham, dia diselamatkan kerana kebenaran. Kerana dia percaya, dia menjadi orang iman. The righteous shall live by faith. Abraham percaya pada Tuhan dan dia dia diselamatkan kerana dia percaya. Ya. Sampai hari ini, walaupun Yesus dah datang 2000 tahun dulu dan mati disalibkan semua, kita, kamu dan juga saya, saya tak tahulah, saya tak pernah tengok Yesus lah, tak pernah. Ada di sini siapa-siapa pernah tengok Yesus lah? Ada? Mimpilah, jalan malaikat mungkin lah, malaikat, tapi Yesus pernah. Halo, Reha, saya Yesus. Kalau betul-betul lah, Reha. Pengsan lah saya. Belum. Amin, belum lah? Belum pernah, ya, tak pernah. Tetapi, walaupun kamu belum pernah tengok Yesus, jumpa Yesus, tetapi kamu masih percaya, kan? Itu keimanan. Ya, keimanan. Akan datang? Jangan. Janganlah. Amin, saya beritahu ini gurau aja. Mak saya dia di hospital sebelum meninggal. Dia kata, anak, semalam saya nampak Yesus lah. Yesus pelawar saya. Lepas tu dia meninggal lah. Ayo, kesian lah. Dan pernah ada seorang orang tua, dia bukan hanya emak saya, juga ada beberapa orang mereka hampir meninggal, kata, pastor, kenapa? Semalam saya
Mimpi, ya, alamak, ya, mimpi Yesus. Saya tak tahu. Mereka kata mereka tak tahu dia siapa. Kerana orang itu pakai jubah putih. Pelawa dia, "Halo, ya anak saya, mari." Jubah putih. Kami pun kata, mungkin itu Yesus lah. Ya ke? Wah, nampak Yesus. Dan lepas itu beberapa hari ke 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 kemudian mereka meninggal lah. Ya. Now, walaupun kita tak pernah nampak dengan mata kasar kita siapa itu Yesus, uh, kita masih menjadi orang orang percaya. Itu kerana keimanan. Ya. Dan kerana keimanan itu, kita dapat kebenaran, the righteousness of God. Kebenaran. Dan itu yang menyelamatkan kita. Ya. Ada di sini kamu masih melayan, ya, menjadi pastor di gereja-gereja. Kenapa kamu masih melayan? Kerana kamu tahu Yesus itu benar. Walaupun kamu tidak pernah, ya, dengan mata kasar, ya, jumpa Yesus. Ya. Ya. Hah? Fedlis? Sentuh hujung seluar. Macam mana? Boleh tak beritahu kita? Fedlis? Uh, 2000 dalam 2008 saya masuk ICU. ICU ah? ICU ICU time tu. Oke, ICU tidak ada sesiapa boleh masuk ya atau menjaga. Tetapi waktu saya berbaring sebab saya dibalut macam mumia, sudah tinggal muka saja. Saya nampak orang berduduk duduk di tepi katil. Tapi saya tak tahu itu siapa sebenarnya sebab saya ingat penjaga, but dia duduk sama tinggi dengan katil dengan cara dia duduk lah. So saya paksa tengok dia punya muka, memang tak boleh nampak. Ya. Tapi saya punya tangan okey lah, dapat sentuh seluar dia 2 kali. Kasut dia hitam, saya ingat. Seluar putih, kasut hitam. Itu saja pengalaman lah pasnya. Wow. Dan apa perasaan dulu masa itu? Adakah peace? Ada apa tu? Masa tu Tenteram ataupun kamu tahu bahawa itu sesuatu yang ajaib? Tidak. Sebab masa itu saya belum percaya lagi. Saya Oh. belum orang percaya ya. Oh, belum percaya. Saya memang ingatkan orang tu adalah penjaga. Oh. Dan saya selepas keluar dari ICU, saya bagi tahu kejadian tu dengan nurse yang merawat. Dia cakap sepatutnya tidak ada sesiapa boleh menjaga di sana. Sebab itu ICU, dia cakap. Nurse pun kena pakai macam orang, macam yang baju sekarang tu, baju COVID. Plastik semua. Ya. Ya. Oh. Tapi puji Tuhan lah, sebab doktor time tu cakap saya memang tidak ada harapan untuk hidup lah. I think itu datang bagi sikit share dia punya power. Wow. Bagi sikit dia punya power. Memang ya. Itulah sesuatu pengalaman yang mengatakan bahawa Yesus itu benar. Is real. Benar. Ya. Macam saya tak pernah jumpa Yesus, tak pernah ada apa, ya, dalam mata kasar. Saya percaya itu benar. Ya. Satu cara, ya, mungkin bukan hari ini yang saya nak show, mungkin kelas nombor 7 ke 8 ke, katakan, ya. Kenapa Kristian? Kenapa, ya? Nombor satu, kamu juga harus tahu, kalau kita membuat penginjilan pada orang, mereka hanya ada dua pilihan. Maupun mereka pilih ada Tuhan ataupun tak ada Tuhan. Kan? Kalau mereka percaya tak ada Tuhan, okey, saya tak boleh cakap apa-apa. Kalau mereka percaya ada Tuhan, nombor dua, Tuhan yang macam mana?
Ya, Kristian ke, Muslim ke, Buddha ke, Hindu ke, Cina ke, dia macam mana? Ya, ada perbezaan. Ya. Kalau mereka katakan mereka tidak percaya pada Tuhan, maksudnya apa yang ada sekarang kewujudan, ya, itu secara spontan dari batu, bom keluar. Ya. Dan kalau kita lihat apa yang kita ada sekarang, ia begitu lengkap. Mesti ada seseorang, ya, yang memastikan semuanya lengkap. Matahari dan bumi, ya, dan apa tu distance lah, apa itu distance lah, jarak matahari dan dunia, dia macam ngam-ngam. Kalau jarak dia jauh sikit, ya, kita akan sejuk, mati. Tak boleh. Kalau dia dekat sikit sahaja, dekat sikit, kita akan hangus. Mati juga. Tapi dia tepat, dia tak jauh, tak dekat. Mesti ada seseorang yang apa tu, yang memastikan bahawa matahari, bulan semua dalam keadaan yang begitu tepat. Ya. Okey, kita akan bincang dalam kelas lain. Okey. Dan okey, sekarang kamu semua bincang. Saya akan beri kamu masuk bilik. Ya. Saya punya line tidak berapa kali ya, jadi saya No tutup. problem. Try your best. Mungkin perlahankan sedikit. No problem. Kebetulan kami yang pertama membincangkan baik. Perbincangan yang pertama adalah bagaimana Injil berbeza dengan agama lain. Jadi ada di antara kami, yaitu Saudara Bas Saluji, mengatakan bahwa di dalam Injil adalah memiliki keyakinan yang sangat yang sungguh-sungguh meyakinkanlah segala isinya dan berkaitan hal-hal yang lain, jadi itu tidak diragukan. Malah dalam Injil juga sangat jelas memiliki jaminan keselamatan yang tidak ada. Jadi keselamatan ini memang tidak dicari di dalam Injil. Dan seterusnya Tony pula mengatakan bahwa di dalam Yohanes 14 ayat 6 bahwa ada satu hal yang juga menjanjikan, yaitu bagaimana orang Kristen boleh pergi ke surga, yaitu di dalam Yohanes 14 ayat 6. Dinyatakan bahwa di sana akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Maka tidak ada orang yang dapat datang kepada Bapa melainkan daripada aku, yang menuju kepada Tuhan Yesus. Jadi itu adalah statement yang ataupun firman yang sangat kuat yang dapat meyakinkan orang-orang Kristen bahwa itu adalah tidak akan ada janji-janji seperti itu di tempat ataupun di agama yang lain. Ya. Dan bagi saya sendiri, Injil adalah satu hal yang meyakinkan, sebab itu memiliki bukti yang sangat banyak, karena setiap kejadian-kejadian itu dapat direkodkan dengan waktu dan masa yang tepat, dan lokaliti yang sangat memang ada. Memang ada, dan juga termasuk kebangkitan Yesus itu dicatat di sejarah orang lain. Itu boleh dicari ataupun didapati daripada sejarah-sejarah Romawi, kerajaan Romawi pada dahulu kala, bahwa Yesus
dihukum, pernah dihukum. Sebab itu sangat terbukti. Maka ini bukan suatu pemalsuan atau suatu cerita atau sebuah kepercayaan saja, tetapi itu dibuktikan oleh hal-hal sejarah hingga kita boleh meyakinkan Alkitab ataupun Injil ini sebenarnya benar-benar ada. Untuk membandingkan agama lain, kemungkinan itu hanya sebagai, boleh dikira mungkin sebagai hanya pandangan spiritual yang sebenarnya bukan, tidak ada statement yang nyata maupun satu hal yang ilusi dan sebagainya lah, boleh kita katakan begitu. Satu pengalaman yang sebenarnya tidak nyata seperti dewa-dewa dan sebagainya. Sebab itu Ya, kalau Injil itu adalah benar-benar terjadilah. Ya, itu. Dan untuk perbincangan yang kedua adalah kenapa kita tidak seharusnya menjadi malu kepada Injil. Rata-rata lah, saya simpulkan semua jawaban kami rata-ratanya sama, ya. Sebab Allah orang Kristen ataupun Allah kita itu adalah yang benar, ya. Dia adalah satu-satunya yang hidup, dia satu-satunya memiliki kebenaran yang tidak sama dengan Allah lain. Ya, itu saja, Pastor. bagus. Okey. Kumpulan lain? Okey, Shalom. Saya dari kumpulan 2 mewakili Brother Jack, Sis Kim dan Sis Esther. Jadi kami berempat telah memerah tenaga dan kekuatan untuk menghasilkan jawapan yang sekalipun kami rasa pening juga nak jawab, tapi kami jawab jugalah. Jawab juga. Tuhan ada Panadol tadi. Okey, saya gurau Panadol. saja. Okey, Aduh, baik. Jadi dahsyat. soalan yang pertama, bagaimana Injil Kristian itu berbeza daripada agama lain? Kami sangat bertuah lah, saya katakan kami sangat bertuah kerana ada seorang yang punya pengalaman yang berbeza, okey, di masa lalu. Jadi kami mendapat input yang saya rasa ini bonus bagi kami lah. Saudara saya Jack, dia sempat, saya minta maaf Jack, bolehkah saya share? Boleh. Brother Jack, bolehkah saya share? Boleh. Boleh ah? Okey, baik. Okey, terima kasih Brother Jack. Kalau tak nanti saya slip sikit lah, tak apa. Okey, sebab Brother Jack dia berkata penginjilan Kristian itu, Injil Kristian itu berbeza dari agama-agama lain, khususnya dia kata agama Islam. Mengapa? Kerana dakwah Islam dan penginjilan Kristian itu tak sama, kerana dakwah Islam itu dia lebih kepada menceritakan tentang agama yang benar. Satu, kemudian mereka membedakan agama-agama yang lain dari agama mereka. Mereka merendahkan agama yang lain dan mengangkat darjat mereka sendiri. Ini macam kita mempuburukkan produk lain demi untuk mengangkat nama produk kita sendirilah. Ya, itu seperti itu. Satu. Kedua, mereka juga menggunakan cara yang licik. Jadi beberapa kaedah licik yang digunakan di antaranya adalah wang untuk mendapat orang. Dua. Yang kedua adalah melalui perkahwinan lah. Kalau kahwin, terus sangkut lah. Tak boleh buat apa-apa. No turning back dah. Kan sudah tukar nama sudah. Seterusnya adalah manipulasi. Okay, manipulasi untuk kita maybe macam berbuat sesuatu lah. Macam saya tak nak cerita lebih dalam. Injil ini lebih kepada menceritakan tentang kasih Allah yang berkuasa untuk menyelamatkan orang. Jadi dalam penginjilan, kita menceritakan tentang kasih Tuhan yang berkuasa untuk menyelamatkan. Bukan kita attack agama orang, bukan kita merendahkan orang, bukan kita memanipulasi pemikiran orang, tetapi kita menyatakan realiti bahawa Tuhan itu mengasihi kamu. Itu saja. Okey, dan mengapa penting untuk tidak malu
dengan Injil? Soalan saya, malu apa bosku? Jadi sepatutnya kita tak perlu nak malu tentang Injil. Mengapa? Sebab ini adalah kebenaran, kan? Jadi kalau kita malu pada kebenaran, itu satu, boleh saya katakan dengan istilah yang kasar, itu satu kebodohan namanya. Jadi kita tidak sepatutnya malu dengan Injil kerana Injil adalah kebenaran. Tadi kita mendengar Pastor Gan dia berkata bahawa bukti-bukti sudah ada baik dalam Alkitab maupun luar Alkitab. Pribadi Yesus ini memang wujud dan telah melakukan apa yang tercatat dalam Alkitab, kan, telah menggenapi segala sesuatu. Jadi mengapa mau malu, kan? Ini adalah realiti dan kebenarannya. Amin. Tiada cara lain yang kita dapat diselamatkan. Okey, itu saja. God bless, Tuhan berkati. Haleluya. Jack mau teruskan. Apa? Nanti lain kali. Okey. Okey, kumpulan lain. Ada tak kumpulan lain? Oke, saya lah Pastor. Okey, Salifah. Kami dari kumpulan 4. Saya wakil kepada Rebecca, Carolina dengan Cikgu Maria. Oke, so soalan yang pertama, bagaimana Injil Kristen berbeza dengan agama lain? Saya rasa sama sajalah dengan yang lain. Ada 4 pendapatlah kami di sini. Yang pertama, Injil Kristen itu adalah kita menyampaikan kabar baik tentang keselamatan melalui kematian Yesus lah. Kristen saja yang sampaikan Injil begini, kan, tidak ada agama lain. Kemudian yang kedua, Injil Kristen itu berdasarkan kasih. Ya ini yang Sis Carolina tekankan tadi lah, di mana kalau mungkin agama lain mungkin ada cara mereka menyampaikan mereka punya agama, especially macam yang Pastor Arwin sudah sebutkan tadi, kan. Tapi kalau kita Kristen, kita menyampaikan Injil itu sebab kita mengasihi mereka, bukan karena kita mau memaksa atau apa, tapi kita mengasihi mereka lah. Dan saya percaya ini sangat-sangat berbeza lah daripada agama lain. Yang ketiga, Injil Kristen itu mengajarkan satu kebenaran tentang Yesus sebagai satu-satunya Tuhan. Nah, ini dari Rebecca lah, di mana dalam Injil itu kita menyampaikan bahwa hanya Yesus sahaja Tuhan yang boleh membawa keselamatan kepada kita semualah, semua orang yang percaya. Kemudian yang keempat dari Maria tadi, dia bilang Injil Kristen itu menjanjikan keselamatan yang kekal. Dan ini adalah bagaimana Injil kita itu, Injil Kristen itu berbeza daripada agama yang lain. Yang seterusnya, mengapa penting kita tidak malu untuk menyampaikan Injil? Ini yang pertama dari Sis Carolina, dia bilang begini, ini adalah amanat agung yang memang sudah diberikan kepada semua orang percaya. Maksudnya kita tidak terkecuali lah, semua orang yang percaya Tuhan. Ini adalah satu amanat yang kita harus sampaikan kepada semua orang lah. Kemudian yang seterusnya dari Maria bilang begini, Injil adalah kekuatan Allah dan kebenaran Allah, dan Injil itu adalah benar dan itu berasal dari Allah. Jadi kita tidak perlu malu untuk sampaikan karena itu adalah satu kebenaran begitu. Kemudian ya dari saya sendiri, kita jangan malu untuk sampaikan Injil supaya lebih banyak orang yang diselamatkan lah. Kita jangan selfish, kita harus ada pikiran di mana semua orang itu harus diselamatkan lah begitu. Jadi dengan mungkin bila kita sampaikan Injil itu, kan mereka ada kesempatan untuk mendengar dan menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Ya, so itu saja dari kami, Pastor. Terima kasih. Oke. Bagus. Kumpulan lain? Kami, Pastor, Sani? ya daripada room 5. Room 5, room 5. Ya, kami ialah Reha dan siapa lagi saya lupa nama dulu lah. Matius dan Jemita, saya tidak silap. Jamita. Ya. Oke, soalan pertama,
bagaimanakah Injil Kristen berbeza daripada agama yang lain? Ini sama juga dengan yang grup-grup lain jawaban kami. Begitu juga dengan soalan nomor 2, mengapa penting bagi orang Kristen untuk tidak malu dengan Injil? Sama juga jawaban-jawaban dengan orang lain. Tetapi saya ada mau tambah di sini, ya. Saya dengan terus terang saya berkata, walaupun didapati bahwa Injil ada kelemahan, ya saya tidak mau tapuk di sini bahwa Injil ada kelemahan. Terlebih-lebihnya daripada translation. Saya selalu guna pakai bahasa Filipin Tagalog, bahasa Malaysia, bahasa Indonesia, dan Inggris. Jadi apabila saya tengok translationnya di sana, setiap bahasa berbeza-beza. Jadi itu di situ yang saya katakan kepada grup saya tadi, di situ ada kelemahan Injil di sana. Tetapi saya tidak malu untuk menginjil. Saya tidak malu untuk meng-sharekan Injil ini karena iman saya. Karena iman saya. Dan saya saya tidak boleh bandingkan Injil dengan buku-buku yang lain. Sebab saya tidak ada pengalaman dalam hal-hal begitu. Sebab dari kecil sampai sekarang saya tahu hanya Injil. Ya, tetapi dengan seperti mana yang saya katakan tadi, bahwa Injil pun ada kelemahan dari segi translation dia. Translation lah. Ya, translation. Tetapi dari walau bagaimanapun, saya tetap tidak malu sebab iman saya kepada Tuhan Yesus Kristus. Iya. Itu saja, Pastor. Terima kasih. Bagus, bagus. Untuk menambah apa yang Sani katakan, ya memang tidak dapat dinafikan bahawa ada kelemahan dalam jemahan, ya, walaupun maupun bahasa Inggeris. Oleh itu saya showkan kalau kamu semua hendak, ya, belajar sedikit bahasa Yunani, Greek, ya, kerana itu bahasa asal masa Yesus dan juga masa Paulus. Okay. Nombor 2, alright. Nombor 2, untuk menolong kita membuat penginjilan, ya benar, Alkitab itu memang penting, ya. Tapi saya perasan, mungkin kamu semua, well, up to you to agree, you know, up to you. Kamu nak setuju dengan saya ataupun tidak, terpulanglah. Orang apabila anda membuat penginjilan, orang percaya pada apa yang kamu menginjilkan, what you preach, right? Kerana hidup anda, bukan kerana Alkitab. People see your life. Orang nampak hidup anda, ya, perubahan. Dulu kamu begini, sekarang kamu begini. Orang nampak, ya. Oleh itu, hidup sebagai orang iman itu memang penting, ya, penting. Alkitab itu penting juga, tapi Alkitab untuk penginjilan, bukan untuk hal lain, untuk penginjilan, hidup kita, cara kita hidup lebih penting daripada apa yang kita katakan, ya. Katakan. Oleh itu, saya setuju, ya, apabila Sani katakan, saya memang tidak malu, ya, untuk menginjilkan, kerana kita percaya, kita tahu, kita menjadi saksi, ya, apa yang Tuhan pernah melakukan dalam hidup saya, keluarga saya, ya. Memang kita pernah nampak, kita menjadi saksi. Itu boleh menjadi tajuk penginjilan, ya. Alright, bagus. Ada siapa lagi? Lagi ada kumpulan lain. Oh ya, Matius. Saya ingat banyak yang
lebih kurang sama juga dengan yang lain. Oke. Tapi ada satu yang dari kumpulan kami beza dengan Injil dan dengan agama yang lain adalah Injil yang kita sampaikan itu kita punya keyakinan bahwa ia mampu menyelamatkan. Bukan lagi insya Allah, tetapi kita memiliki keyakinan bahwa itu akan menyelamatkan. Yang bermaksud ia memiliki kuasa untuk menyelamatkan kita. Dan yang kedua adalah cara penyampaiannya itu berbeza, sangat berbeza. Karena ia disampaikan dengan kasih. Dia tiada paksaan, tiada seperti yang diceritakan oleh rekan kita tadi bahwa tiada kelentong di dalam Injil. Karena bagaimana mau kelentong kalau keselamatan hanya ada bila kita percaya. Jadi bukan beza Injil adalah tujuan untuk memberi orang percaya, bukan untuk menambah bilangan. Tujuan utamanya, goalnya. Tujuan kita adalah untuk menyelamatkan dia, bukan hanya untuk menambah bilangan saja, tetapi untuk menyelamatkan. Dan yang kedua yaitu tentang mengapa penting bagi kita untuk tidak malu dengan Injil. Saya ada kesaksian beberapa minggu yang lepas. Saya mengendalikan satu ibadah pengebumian. Dan di dalam ramai orang datang itu adalah yang orang Islam lebih ramai daripada yang Kristen, karena keluarga ini terbahagi kepada dua. Ada yang Islam dan ada yang Kristen. Tapi saya lihat yang datang itu ramai yang bertudung daripada yang tidak memakai tudung, yang wanita. Jadi mula ketika mau sharing, ragu di dalam hati siapa yang saya mau sampaikan ini ya. Karena ramai yang bukan orang Kristen daripada yang orang Kristen di situ. Karena saya di dalam pelayanan penginjilan kan. Jadi dan itu di tengah-tengah kampung. Akhirnya yang saya sampaikan adalah Yesus. Dan di dalam Yesus itu ada keselamatan. Dan kita bersyukur karena orang arwah itu yang sudah meninggal itu sudah terima Tuhan. Dan dia terima Tuhan dan dia beriman kepada Tuhan Yesus sehingga dia meninggal. Dan akhirnya ketika selesai ibadah itu dan dia sudah selesai acara itu, saya merasa banggalah dengan diri saya sendiri karena saya tidak malu dengan apa yang saya sampaikan, yaitu tentang Tuhan Yesus di dalam banyaknya orang yang tidak percaya di situ. Dan di sini satu alasan untuk mengapa kita tidak perlu malu adalah karena kalau kita malu maksudnya kita kurang yakin dengan Injil yang kita sampaikan. Memang. Mungkin susah itu ya, mungkin susah orang terima itu adalah kita perlu terima hakikat bahwa bukan senang untuk orang terima, tapi kalau di sebelah kita yang seorang penginjil, kita malu untuk menyampaikan Injil, bermaksud bagaimana kita mau sampaikan sesuatu yang kita kurang yakin. Dan karena Injil yang kita sampaikan itu adalah Injil yang menyelamatkan lah. Oke, pasti itu saja. Bagus. Fidelis, peluang untuk mereka dengar Injil berita baik ya secara percuma ya memang kita Fidelis, kita mengambil apa peluang, we take every opportunity, apa peluang untuk menyebarkan penginjilan ya. Okey, ada siapa lagi?
Kalau tidak, kita nak tengok tentang sifat dan aspek keselamatan, the nature and aspect of salvation. Dan kamu semua harus faham, apabila kita banyak kali kita hanya memberitakan keselamatan tentang permulaan. Ya, sekarang kamu dah menjadi orang percaya, ya. Tapi adakah itu benar? Keselamatannya sebenarnya ialah three stages, 3 tahap. Nombor 1 ialah ia menjadi permulaan, ya, beginning, apabila kita membuat doa, sinner's prayer, ya. Lepas tu cara kita hidup, you know, meneruskan apabila mereka dah menjadi orang percaya, tiap-tiap orang cara mereka hidup berlainan. Ada yang susah payah kerana hidup mereka, ada yang merokok, ada yang hisap dadah, ada yang hutang kelin pinggan. Macam mana? Apabila mereka dah menjadi orang percaya, mereka harus hidup. Ada cara-cara ubah, cara-cara mereka hidup. Bukan senang. Kita harus follow through, kita harus teruskan bersama-sama mereka, ya, supaya mereka lengkap. Dan pengakhiran itu apabila masa kita berjumpa dengan Yesus lagi. Ya. Oleh itu, menjadi orang percaya bukan hanya mereka diselamatkan, haleluya, amin, ya, bye bye, tidak, tapi mereka kena haruskan terus menerus sampai hari ini, ya. Kamu semua dan saya, kita masih dalam penerusan, sanctification, ya, kita masih, ya, ubah untuk menjadi lebih semacam Kristus. Be like Christ. Alright? Dan Roh Kudus selalu bekerja di dalam hidup kita supaya kita lebih lengkap dan semacam Yesus. Dan Yohanes pernah mengatakan bahawa kita mempunyai hidup baru. Ya, hidup baru. Hidup baru ini dengan mempunyai sifat-sifat yang baru. Walaupun ada kalanya sifat lama masih ada, tapi sifat-sifat baru harus muncul, mengambil alih, ya, taking over. Ada yang selalu menjadi pemarah, ya. Tapi sekarang mereka menjadi peramah, ya. Sifat-sifat yang lama ada kalanya suka-suka muncul, ting ting ting, ya. Tapi kita harus ubah, ya. Itulah sifat-sifatnya. Jadi, dan apabila katakan bahawa kita dalam Yesus, right? Dalam apabila katakan kita dalam Yesus, sebenarnya kita mengatakan bahawa kebenaran Yesus, ya, kedudukan kita sebagai orang percaya, ya, kita declare, katakan, okay, kita dah suci, declare clean, ya. Balik kepada hidup baru dulu, ya, new life, new birth, right? Yohanes pernah mengatakan bahawa kamu harus hidup kembali. Hidup bukan hidup kembali, ya. Hidup kembali, ya. Born again. Dilahirkan kembali. Dilahirkan kembali. Nikodemus katakan, mustahil lah. Saya pun dah berumur lah nak balik ke mak saya untuk dilahirkan, born again. Maksudnya apabila kita born again, saya
saya baru ada cucu lah. Ya. Apabila saya tengok cucu, dia dilahirkan, dia memang bersih, clean. Ya, dia tak tahu apa tu takut, kecuali kita menakutkan dia. Ya, dia tak takut, dia suci, clean. Ya. Right? Hanya kita hanya dia akan belajar. Ya, belajar apa yang boleh dia lakukan dan apa yang dia tidak boleh lakukan. Apabila kita menjadi orang percaya, Alkitab akan menolong kita. Ya, menolong kita, katakan apa yang kita boleh lakukan, apa yang kita tidak boleh lakukan. Dan Roh Kudus akan selalu bekerja dalam hidup kita. Hidup baru. Tak ikut cara-cara lama lagi. Ya. Dan kita juga mempunyai sifat-sifat yang baru, apa yang saya katakan tadi, dan cara hidup, ya, cara hidup, cara kita berjalan dalam terang, dan Yesus kebenaran, ya. Saya ingin berkongsi sedikit, ya, untuk menolong Sani, ya, Sani, ya. Semacam perkataan baptism, baptize, baptizo, ya, baptize, dibaptiskan, ya. Apabila kita gunakan perkataan dibaptiskan, kita selalu guna air dan juga Roh Kudus, ya. Benar, ya. Perkataan dibaptiskan, baptizo, sebenarnya ialah perkataan di bawah, under, come under. You know? Maksudnya apabila kita katakan kita dibaptiskan oleh Yesus, kita di bawah, di dalam Yesus. We are under. Kita juga boleh mengatakan bahawa kita dibaptiskan oleh Alex. You are under me, di bawah. Maksudnya saya yang kontrol. Apabila kita mengatakan bahawa kita dibaptiskan oleh Roh Kudus kontrol. Ya, kontrol. Kita di bawah kontrol. Dan Roh Kudus menolong kita apabila kita susah, di bawah pengaruh. Ya, pengaruh ada pengendalian, di bawah pengaruh. Influence. Ya. Apabila kita di bawah Yesus, Yesus membawa kita ke kebenaran Tuhan. Kita menjadi kebenaran. We are the righteousness. We are the righteousness of God. Righteous. Ya. Hidup. Cara kita hidup. Faham? Ada apa persoalan? Ya. Kalau tak ada soalan, kita akan teruskan dan mungkin kita ambil rehat sekejap sekarang. Sekarang dah pukul 8:18 ataupun 20, sila balik pukul 8. Ya, masih lagi panjang jalannya. Mungkin sampai hari dia meninggal. Ya, alright. Oleh itu mereka juga harus faham, begitu susahnya. Ya, tapi kita ada Roh Kudus untuk menolong kita. Oleh itu kamu semua harus faham. Ya, dalam kelas ini kita juga harus menyediakan diri kita supaya cara-cara kita membuat penginjilan. Ya, bagaimana? Dan kita juga harus faham bahawa tentang justification, kebenaran, apabila seseorang menjadi Kristian, ya, apakah kedudukan dia? Kedudukan hukum, his legal standing. Dia sekarang anak Yesus. Dia sekarang anak Tuhan. Ya, itu kedudukan kita. Kedudukan kita sebagai orang percaya. Kita menjadi anak-anak Tuhan. We are God's children. Ya.
Itu keadaan. Dan apakah sanctification, kekudusan, keadaan dalaman dalam kita, internal condition. Apakah dia dalam hidup kita? Kita orang kudus. Ya, declare kedudukan hukum. Yeah, kamu dah suci, you're clean. Ya, kan? Dan juga justification apabila kita berdoa, ya, sinner's prayer, kita berdoa kerana tentang apa tu sinner's prayer, sinners kita kedosaan kan, ya, doa ya, itu hanya sekali, ya, sekali aja kita berdoa. Tetapi dalam kekudusan ia berterusan sepanjang hayat hidup kita. Sanctification, kekudusan, kita terus, ya, masih ada tabiat negatif kita masih ada, tak habis-habis, selalu keluar, marahlah, bahasa kesat lah, bukannya apalah, tapi apalah tak guna, nanti dah tumbuk you, masa kita apa tu memandu kereta, tadi Ganesan ada tak orang budak-budak apalah, anti saya, gurau aja ya, ya, kita berterusan hidup, ya. Dan itu kerja Tuhan. Kebenaran anda sekarang menjadi Kristian itu sepenuhnya kerja Tuhan. Itu bukan kerja anda. Tapi di sini kita bekerja sama dengan Roh Kudus. Apabila Roh Kudus selalu memperingatkan kita ikut. Ya, kita ikut, we follow, we obey. Ya. Itu menjadi orang percaya, kita tak boleh buat apa-apa, tak boleh ke Tuhan. Faham? Dan menjadi benar, kebenaran itu sempurna dalam hidup ini. Ya, benar. Ya, saya Kristian, benar. Tapi dia tidak sempurna dalam hidup. Hidup ini tak sempurna dalam hidup ini. Kita harus selalu memperingatkan diri kita bahawa kita masih lemah. Ya, kita kena ubah. Ya, kena. Alright. Dan bagi Kristian ini semua sama. Saya Kristian, anda saya. Ya, saya anak raja, engkau anak raja, semua sama. Semua sama, ya. Tapi ini berlainan dalam setengah orang. Ada orang mengalami sesuatu yang berlainan lah. Ya. Cara kita hidup berlainan. Ya. Kita daripada, ada kalanya suku kaum. Saya Cina, ada yang asli, ya, ada yang dari Sabah Sarawak, ya, ada pernah ya dari Indonesia, ya. Ada tak sini ada siapa-siapa dari Indonesia? Ada siapa? Tak ada siapa dari Indonesia. Kita ada India, ada kan, Carolina. Carolina nak tanya soalan ke apa? Buka mic. Saya dari Indonesia, Pastor. Dari Indonesia kah? Hah? Betul lah? Ya, Indonesian Indian. Indonesian Indian lah? Kurang lah? Wow. Interesting ah. Wow. Alright. Kita ada Kim, Cina, ya, Carolina. Wow. Okay. Bagus ah. Kita semua berlainan. Kita daripada latar belakang berlainan, ya, cara-cara hidup dan cara-cara kita menyembah ada kalanya berlainan. Saya pernah ke Indonesia, ya, jauh lah, Sulawesi ya. Pertama kali ke Sulawesi, saya bukannya tak syok lah, tapi bukannya tak puas, tapi tak senang,
not used to it lah. Cara-cara mereka sembah, walaupun gereja Pentecostal semua tempat-tempat berlainan. Ya, tak ada siapa yang betul ataupun salah. Ya, alright, berlainan. Okay. So tengok apakah sifat, ya, sifat dan aspek keselamatan. Ya, kekudusan membezakan diri dan ubah kepada Tuhan. Itu kekudusan yang kita dah katakan tadi kan. Ya, right. Terutama ni apabila kita menjadi orang percaya, ya, dan kita ada apa yang kita katakan perdamaian. Wah, pendamaian. Ya. Saya lupa, ya, apabila kita belum lagi menjadi orang percaya, kita memang we are enemies of God. Apa itu enemy ya? Siapa boleh tolong saya? Rebecca? Musuh. Musuh. Yo. Kita musuh Tuhan. We are God's enemy. Itu yang kita katakan. Ya. Alright? Apabila kita menjadi orang percaya, Alkitab mengatakan bahawa we have peace with God. Kita berdamai. Wah, itu penting ya. Kita berdamai. Apa? Gelak sikit gurau aja. Apa yang anda akan lakukan pada musuh anda? Boleh tak? Siapa beritahu? Apa yang kamu ingin lakukan? Rebecca? Tengok dia. Tampar, Pastor. Ha? Tampar, Pastor. Ha? Tampar. Tampar dia. Wah, tampar dia. Lenyek dia. Lagi siapa? Apa yang kamu ingin lakukan pada musuh anda? Siapa? Buka mic. Ha? Buka mic cepat. Balas dendam, balas dendam. Balas dendam macam mana? Macam mana balas dendam? Jangan balas dendam. Saya belum kata bahawa dia menganiayai Garrison. Dia hanya musuh sahaja. Macam mana? Apa yang kamu ingin lakukan pada dia? Macam mana? Pukul dia, pukul. Pukul dia. Cukup kau kan? Pakai kayu baseball. Sumbat. Ha? Sumbat dia dalam tandas, Pastor. Sumbat dalam tandas. Yalah. Ya. Tembak dia. Wah, pandang pun tak mau pandang itu musuh, ya. Ya, kita nak hapuskan dia kan? Hapuskan dia. Wah, itulah perasaan ya. Perasaan kita pada musuh kita. Mungkin saja itu perasaan Tuhan tentang kita. Kerana kita musuh dia. Yalah, Tuhan itu bukan kita ya, kita manusia. Kita nak tembak dia, nak tampar dia. Tuhan takkan lah. Tapi walaupun kita menjadi musuh Tuhan, kerana kasih Tuhan, dia memberi anak dia. Ya, supaya ada pendamaian. Dan pendamaian dan juga penerimaan, reception, accepting us. Ya, Tuhan menerima kita kerana Yesus. Saya mengatakan tentang menjadi anak, menerima kita, adoption, ya, menjadi anak angkat.
Ya, anak angkat. Itu keadaan dia. Kita dari kegelapan dan kita ke terang. Ya. Dan kamu semua harus faham dalam hidup orang Yahudi, Jew, right? Bagaimana je? Nasib baik no ada pandai bodek sikit. Pada ya. Ya. Di zaman Yahudi, Jewish, alright, status orang anak benar dan juga anak angkat sama. Kedudukan dalam keluarga. Walaupun dia anak angkat, kedudukannya sama. Kalau bapa meninggal, ya, anak angkat juga menerima apa yang anak benar dia terima. Right? Ya, anak kandung ya, sorry ya, anak kandung ya, anak kandung, anak angkat sama status dia. Ya. Oleh itu Paulus mengatakan bahawa kalau kamu menjadi orang percaya, kamu menjadi anak kepada Tuhan, dan kalau kamu menjadi anak, walaupun anak angkat ke anak kandung semua, kamu semacam adik-beradik dengan Yesus, joint heirs. Yesus menjadi abang kita. Ya. Berlainan daripada hamba. Hamba tidak ada hak, tidak ada suara, cannot say anything. Hanya ikut, yes sir, yes ma'am. Itu aja, ikut. Ya. Kita bukan hamba. Walaupun kita selalu katakan bahawa kita hamba Tuhan, saya faham. Kerana Alkitab pernah mengatakan bahawa kita ialah hamba Tuhan. Ya, memang ya. Tapi yang pentingnya, kamu harus tahu, kamu ialah anak Tuhan. Ya. Alright? Dan kenapa ada kalanya kita mengalami kesusahan? Kerana Tuhan mendisiplinkan anak-anaknya. Ya. Benar tak? Dia disiplin. Disiplin itu bukannya untuk mencederakan kita, melukakan kita, tapi untuk supaya kita tumbuh, ubah. Ya. Macam cucu saya, ya, ada kalanya dia menangis. Ada kalanya ibu akan pukul dia kerana dia jahat mungkin. Ya, untuk dia belajar sesuatu. Ya. Dan Tuhan akan selalu bersama-sama dengan kita. Ya. Right? Bersama dengan kita. Alkitab mengatakan bahawa memang mana ada ibu bapa yang tidak akan disiplin anak mereka. Memang ada. Macam saya dulu. PPK ada? Tak adalah. Saya PPK mana ada? Pastor. Bapak sayang sangat. Ya. Strict Pastor dulu, strict. Saya mesti tanya dengan Pastor Sanusi. Ya, memang dulu kan. Especially terutamanya budak lelaki. Hayo. Ya, ibu bapa kena disiplin supaya kita jangan jalan songsang. Ya, jalan lurus. Ya. Dan untuk menyelamatkan kita ada 3 tempat. Satu yang minda. Ya. Macam mana kita menjadi orang percaya? Satu, minda kita harus mengambil keputusan. Roma 12:2. Ya. Bolehkah siapa yang tolong saya baca di sini? Tolong buka Alkitab dan tolong baca. Roma 12:2. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu,
sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Ya. Connie, dia katakan ubah ya. Ubah apa? Jangan seperti dalam orang dari dunia ini, tapi ubah dalam Oleh pembaharuan budimu. pembaharuan budi. Budimu. Ya. Ya. Dalam perkataan kita ialah minda kan. Renewing of your mind. Ubah cara-cara kita fikir. Jangan fikir macam orang duniawi. Kita sekarang dah menjadi orang percaya, kita harus berfikir. Think like the Bible, think like God. Ya, kita minda kita tak semesti tak serupa pada minda duniawi. Jangan seperti mereka. Di sini saya tak ada masa ya untuk berbincang. Kalau boleh fikir, apakah cara-cara duniawi yang kita tidak boleh ikut? Ya. Tamak. Ya, jangan ikut. Ya. Itu minda. Kita kena tukar cara fikiran, cara apa yang kita fikir itu memang kena ubah. Nombor 2 yang kehendak. Kamu harus buat pilihan. Dan ingat jalan Yesus tiada jalan pendek. Mengikut jejak Yesus tiada jalan pendek. Tak ada orang beritahu kamu semua jalan itu senang. Tak ada. Walaupun di luar sana kita selalu minum 3-in-1, 3-1, ya, serta-merta, mi serta-merta, instant noodle, instant coffee, kopi serta-merta, ya. Tapi apabila kita nak ikut jejak Yesus, tiada jalan pendek. Tiada jalan senang. Apabila kita buat penginjilan, kita juga harus beritahu mereka supaya mereka tidak putus asa. Alamak, kenapa kamu tak beritahu saya dulu Sekarang kamu beritahu. Ya. Oleh itu disiplin dan juga pemuridan, discipleship itu penting. Ya, kita kena memberi galakan kepada mereka. Ramai orang apabila mereka menjadi orang percaya susah. Saya masih ingat masa saya menjadi orang percaya belasan tahun kan, ya. Ada kawan-kawan kami yang kena pukul oleh mak bapa kerana mereka membantah, ya. Ibu bapa mereka membantah anak-anak dia datang gereja. Ya, susah. Ada yang kalau mereka tak putus asa, okey, bagus. Ada yang putus asa lah. Ya. Tak maulah, susah lah. Ya. Ya. Oleh itu kita harus selalu memberi galakan pada mereka dan ya, itu melibatkan emosi. Ya. Adakah kita putus asa? Adakah kita takut, pernah sakit, ya, pernah dicederakan oleh ibu bapa, ya, oleh kawan-kawan mempersendakan kita, ya, itu emosi. Ada kalanya emosi itu susah. Susah. Oleh itu ada orang, ya, mereka tidak mau memilih mengikut Yesus. Ya. Oleh itu kita kena tukar. Kita kena ubah cara-cara kita fikir dan buat pilihan, ya, dan mempunyai emosi. Ya. Sebenarnya emosi kita datang daripada kebenaran Tuhan, God's truth. Ya. Kebenaran Tuhan ialah itu Alkitab yang menolong kita. Ya. Alright. Sampai sini ada apa-apa soalan? Ya, kalau tidak, kita lagi buat satu perbincangan
masuk ke bilik dan apa yang boleh anda lakukan untuk membantu rakan-rakan yang beriman, yang bergelut dengan kesakitan, yang they got hurt before, pernah dicederakan masa lalu mereka. Faham? Okey ya. Dan selepas ini saya bagi 10 minit. Ya. Selepas itu sila semua sudah balik ya. Yalah, semua sudah balik ya. Okey, mari kita tengok bilik nombor 1. Siapa? Wakil. Mari. Apa yang anda boleh lakukan? Bilik nombor 1, siapa? Mungkin saya kami dorong si Ezekiel tuh, Pastor. Okey. Aryani. Oke. Saya jadi wakil. Jadi hasil dari perbincangan kami tadi, jadi setiap satu daripada kami pun lebih kurang macam sama kami punya pendapat, tapi ada bisa sedikit saja. Jadi saya mau nyatakan dari Ezekiel, dia kata dia beri nasihat dan sabut dalam doa. Juga beri nasihat supaya tetap kekal mengharap kepada Tuhan. Juga jangan lupa kalau boleh hulurkan sumbangan untuk meringankan beban. Jadi kalau dari Koni, dia kata kita harus beri semangat kepada mereka, nasihat, supaya mereka sentiasa kuat. Juga percaya kepada kekuatan Tuhan dan juga jangan lupa hulurkan keuangan dan bantuan tenaga. Jadi Basaluji juga dia meneruskan dengan komen dia, dorongan dan beri mereka dorongan dan cari cara untuk mengobatilah trauma yang sudah dialami itu, juga beri pertolongan dalam doa dan juga nasihat berdasarkan firman Tuhan. Jadi kalau dari saya sendiri, kita boleh berikan orang yang kena trauma itu mungkin konseling begitu, berikan dia konseling yang sesuai. Juga ada lagi tambahan, buat lawat orang yang kena trauma tuh, tanya-tanya kabar dia, dan lawatan itu mungkin dilakukan secara kerap supaya boleh ketahui dia punya keadaan dari semasa ke semasa. Oke, itu saja Pastor. Bagus, bagus. Oke. Ya. Okey, bilik nombor 2. Okey, bilik nombor 2 adalah Alvin. bilik nombor 2 adalah saya, Jack, Ibu Sis Esther dan juga Sis Kim. Jadi pendapat kami semua berbeza, tapi saya dapat melihat ada kesinambungan daripada perbezaan itu, di mana bila dikombainkan sekali ia akan menjadi sebuah pandangan yang menurut saya lah, menurut anggapan saya ia sangat kuat. Okey. Baik, ini pandangan kami. Bagaimana kita dapat membantu rakan-rakan beriman yang bergelut dengan kesakitan? Pertama sekali kami agak keliru dengan soalan ini. Ini kesakitan, kecederaan jenis seperti apa? Mungkin luka badan atau luka emosi atau apa? Jadi kami tertanya-tanya lah. So, kami membuat kesimpulan, okey, ini adalah luka mungkin secara emosi dia lah. Mungkin dia pernah menjadi mangsa penderaan, mungkin mangsa serangan seksual, mungkin rumah tangga yang hancur, lari rumah dan sebagainya. Jadi kami memberi fokus untuk itulah. Jadi untuk menolong mereka yang dalam golongan seperti ini, apa yang kami bincangkan adalah yang pertama kita memberi masa untuk mendengar. Sebab saya merasakan bahawa kebanyakan orang bukan mau dileter atau dinasihati apabila mereka datang kepada kita. Mereka hanya datang supaya mereka mau orang itu mendengarkan apa yang mereka cuba sampaikan. Dan ada waktunya mendengar itu lebih baik daripada banyak berbicara, kerana mendengar itu menunjukkan bahawa kita memberi perhatian dan peduli akan keadaan seseorang. Jadi saya berfikir yang pertama sekali dengan orang seperti ini kita harus memberi masa dan memberi telinga untuk mendengar, dan kemudian juga memberi penghiburan dan dorongan daripada firman Tuhan lah. Sesekali kita selitkan dari dorongan firman Tuhan. Firman Tuhan berkata kita seperti ini, janji Tuhan seperti ini. Kemudian dilanjutkan pula
kita harus berdamai dengan diri sendiri dan juga mengampuni, sama ada mengampuni diri atau mengampuni orang lain, sebab kadang-kadang masalah itu berpunca dari diri kita sendiri. Jadi kita harus accept bahawa kita bersalah dan kita harus mohon ampun, dan kita juga harus mengampunkan diri kita, sebab ada orang yang sampai hari ini mereka hidup tidak dapat mengampunkan diri mereka atas tindakan-tindakan mereka di masa lampau. Mereka boleh maafkan orang, tapi mereka tak dapat maafkan diri mereka. Jadi perasaan, perbuatan-perbuatan itu sering datang kembali menghantui mereka. Amin. Jadi mereka harus belajar untuk mengampuni diri mereka. Nah, ini yang disarankan oleh Ibu Esther lah. Yang memberi penghiburan dan dorongan sebentar tadi adalah daripada Brother Jack. Kemudian Sis Kim berkata, harus terima hakikat dan jangan pandang ke belakang. Amin. Kesilapan adalah kesilapan. Itu sudah terjadi. Jadi kita tidak boleh lihat lagi ke belakang. Sebab sekarang ini kita hidup di masa kini, bukan di masa lalu. Kan? Dan juga masih ada masa depan yang lebih cerah yang tersedia untuk kita. Dan juga dia berkata bahawa, Sis Kim berkata bahawa kita yang menjadi orang yang menolong ini juga perlu arif dengan firman Tuhan. Dan sensitiflah dalam waktu yang sama, supaya kita seperti yang dikatakan oleh Amsal, jawapan yang tepat seperti buah apple pada pinggan perak ya. Kita harus menjadi orang seperti itu, memberi jawapan yang tepat pada saat-saat yang tepat, supaya orang itu mendapat maklumat yang tepat dan dia dapat membuat keputusan yang tepat dalam hidupnya. Bayangkan kalau kita memberi jawapan yang salah. Banyak perkara boleh terjadi. Okey, jadi ini adalah pandangan daripada kami semualah. Saya simpul menjadi satu. Okey, thank you. Bagus. Ya. Bagus. Ya, dan juga kita harus fasih ya. Kita harus kenali Alkitab. Apabila kita nak menggunakan Alkitab untuk menolong seseorang, kita juga kena fasih. Ya. Ataupun orang akan tanya, betul ke? Tak pastilah, tak tahulah. Alamak, macam mana nak tolong kan? Ya. Okey. Bilik 3. Siapa? Okey, saya jadi Yap. wakil. Okey, tadi kami mendengar perkongsian dari Albiati, di mana ini reality lah. Bukan reality. Ini yang betul-betul terjadi di dalam pelayanan apabila Albiati ya. Betul lah nama dia tuh, Albiati. Okey, di mana dia dengan dia punya seorang sahabat lagi, mereka sama-sama melayani, dan apabila sahabat ini dicurangi oleh pasangan dia dan dia meninggalkan pelayanan, dan dia menyalahkan Tuhan untuk semua itu. Tapi saya sangat terdorong dengan tindakan yang Albiati ambil adalah dia menjadi pendengar kepada rakan dia ini, menjadi pendengar, dan dia tidak terlebih dahulu bercakap tentang firman Tuhan, bercakap begini, tetapi dia menjadi pendengar untuk kawan dia itu meluahkan kesakitan, semua yang terbuku di dalam hati lah, sebab ini sakit bukan main-main. Betul-betul punya sakit. Jadi saya sangat terdorong dia punya tindakan, dan apabila sahabat dia itu sudah meluahkan semua, dan di sanalah Albiati bercakap tentang firman Tuhan, yang dimana Tuhan macam yang lain sudah share tadi ya, dia bercakap tentang mana firman Tuhan yang sesuai, janji Tuhan yang sesuai untuk dia. Dan sebelum Albiati berjumpa dengan sahabat dia ini, dia bercakap yang dia berdoa terlebih dahulu, mencari firman Tuhan yang apa firman Tuhan yang berbicara dengan dia sebelum dia berjumpa dengan kawan dia inilah. Dan apabila kawan dia sudah meluahkan semua, dan barulah dia memberi firman Tuhan, dan satu firman Tuhan yang itu sebenarnya firman Tuhan pertama kali saya dengar juga selepas saya menjadi orang Kristen adalah Yeremia 29 ayat 11, yang dimana dia bercakap rancangan Tuhan tidak melakukan kecelakaan, melainkan yang kita harapkan di masa hadapan. Dan puji Tuhan, oleh karena tindakan Albiati itu, kawan dia sudah melafazkan pengampunan, dan mereka bagi saya doa pemutusan. Betul kan saya Albiati? Mereka doa pemutusan dan melafazkan pengampunan kepada orang yang telah menyakiti sahabat dia ini. Dan
memang ternyata Excellent. ternyata firman Tuhan itu benarlah, dan sekarang kawan itu sudah melayani kembali dan berkawin dan bahagia. Oke, dan itu Ya. pertama. Dan yang kedua adalah daripada Matius. Oke, dia bercakap yang orang yang saya just bercakap orang lah yang mengalami kesakitan ini, untuk cara mendekati dia adalah sikap kita tidak membuatkan orang itu rasa tertolak. Oke, dan tidak berputus asa, dan itu juga yang dan memberi sokongan yang berterusan, dan itu yang sorry Matius, itu yang terjadi kepada diri dia, dan itu bagi saya menjadi satu kesaksian yang luar biasa lah. Dia mempunyai sahabat dan kawan yang tidak berputus asa dengan dia, walaupun dia share tadi dia tidak layan selama bertahun-tahun, tapi orang ini pastor dia ini terus menerus kejar dia lah. Saya senang cakap dia kejar dia sehinggalah dia ada sekarang di hadapan kita. Itu tindakan-tindakan yang boleh membantu orang tuh yang terluka secara dalaman lah. Itu kami punya hasil hasil perkongsian mereka tadi. Saya jadi tukang catat saja. Oke. Dan perbetulkan saya kalau saya ada kesilapan dari perkongsian kamu tadi. Kasih WhatsApp saja. Oke, thank you. Okey ya. Oke. Kumpulan bilik 3 Lulai semua okey ya? Okey. Apa yang Feliz kongsi sana. Okey ya? Iya, betul. Okey, bagus. Okey, bilik 4. Okey, bilik 4 daripada kami. Semasa kami berbincang, Sister Maria ada bagi kami macam satu case scenario yang kebanyakannya orang yang beriman, okey, yang mengalami kesakitan, itu kebanyakannya lebih kepada di dalam gereja. Jadi kami pun berfikir, salah satunya adalah mungkin kita boleh macam pergi bawa dia ke satu tempat, hanya chill, relax, bercakap dengan dia, atau mungkin tanya dia sikit-sikit, ataupun mungkin berbicara tentang hobi dia, atau mungkin sesuatu yang menjadi minat dia. Cuba nak nak bagi dia rasa selesa sewaktu kita jumpa dengan dia. Lepas tu baru sambil-sambil tu kita akan macam mungkin tanya dengan dia okey atau tidak, ataupun mungkin tanya dengan dia bagaimana keadaan dia apa semualah. Jadi mungkin macam Sister Carolina dia bagi tahu okey, mungkin kita pergi minum kopi, kita pergi satu tempat dan mungkin kita bercakap dengan dia. Dan juga ada juga beberapa di antara kami yang memberi satu cara, iaitu lebih kurang sama macam yang lain, iaitu mendengar daripada berkata-kata. Mungkin sebelum kita memberikan sesuatu nasihat ataupun mungkin ayat firman Tuhan, mungkin doa, mungkin kita dengar dulu apa yang ada di hati dia, mungkin apa yang ada di isi hati dia lah, supaya kita boleh tahu bagaimana kita nak bantu dia. Sebab ini juga salah satu supaya kita daripada kita sendiri fikirkan cara ini sesuai, mungkin cara ini sesuai. Tapi bila kita dengar apa yang dia cakap, mungkin kita dengar isi hati dia, sekurang-kurangnya daripada situ kita boleh tahu bagaimana cara untuk kita bantu dia. Apakah langkah yang seterusnya dan bagaimana kita nak bantu dia sendiri juga melangkah. Okay, sebab kalau kita mau lihat dia ada perubahan dalam hidup dia, kita mau bantu dia juga untuk melangkah. Kadang-kadang dia sendiri dia tak boleh, tapi kita daripada isi hati dia kita boleh tahu bagaimana. Dan salah satunya adalah juga membuat dia rasa seperti diterima. Kerana ada juga beberapa kes daripada pengalaman saya sendiri, dia bukan daripada gereja bahasa Malaysia lah, tapi dia daripada gereja bahasa Cina. Okay? Jadi walaupun dia tidak berapa faham tentang apa yang ada di gereja bahasa Malaysia lah, dia orang punya servis dan semua, tetapi ada sesuatu yang dia rasa sewaktu dia datang, dia rasa diterima kerana
sewaktu saya bercakap dengan dia, sewaktu saya berbicara dengan dia semua, ada sesuatu daripada sikap dia sendiri yang buatkan saya tersedar. Oh, mungkin sebenarnya ada sesuatu yang terjadi pada dia sewaktu di gereja yang dia pergi. Okay, sebelumnya lah. Jadi saya itu yang saya lihat daripada dia, dan dia sendiri beritahu yang sewaktu dia berada di sana, dia rasa dia diterima dan dia rasa seperti bahawa ada orang yang lihat dia, ada orang yang backup dia daripada belakang, bukan dia sendiri sahaja. Dan itu Acceptance, adalah terima. penerimaan yang dia Penerimaan. rasakan lah pada waktu itu. Jadi itu saja cara yang kami bincangkan tadi daripada kumpulan 4. Ya. Excellent. Bagus. Ya, kumpulan 5. Oke, shalom, selamat malam semua. Shalom. Saya wakil dari kumpulan 5. Ya. Tidak sabar untuk berbicara pada malam ini. Oke, kita dari kumpulan 5 kita mendapat saja beberapa maklumat yang boleh kita kongsikan. Sebenarnya hampir sama juga dengan seperti yang telah dibentangkan oleh rakan-rakan yang lain tadi. Oke, untuk menghadapi orang yang mengalami kesakitan ini, yang kita istilah yang lebih sesuai untuk kesakitan ini bagi kita adalah kepahitan. Orang yang hidupnya penuh dengan kepahitan. Yang istilah yang baru pada masa sekarang adalah kepahitan. Jadi langkah pertama yang boleh kita ambil adalah berdoa bagi mereka ini. Buat mereka dalam doa. Oke. Yang kedua adalah kita beri galakan, beri motivasi kepada mereka. Yang ketiga, kita jadi pendengar yang setia, menerima mereka dengan seadanya dan elakkan untuk menghakimi mereka. Dan yang keempat adalah kita harus menyatakan kesannya kalau mereka terus menyimpan kepahitan di dalam hidup. Firman Tuhan menyatakan dalam Matius pasal 13, ya, ataupun dalam Lukas 17 dululah kita melihat bagaimana setiap orang percaya itu harus membuang segala kesakitan ataupun kepahitan di dalam hidup mereka. Dan kalau dalam Matius 13 tentang benih yang ditabur itu, ya, kalau orang percaya itu masih hidup dalam kepahitan, ini akan menyebabkan orang itu tidak dapat berakal dan bertumbuh, apalagi berbuah. Jadi kita kena bagi tahu dia kesan dia kalau setiap orang ataupun kalau orang itu terus hidup dalam kepahitan, dan kita harus membantu mereka sebab orang yang hidup dalam kepahitan ini mereka tidak akan dapat bertumbuh ataupun berakal di dalam Tuhan. Jadi kita kena terangkan kepada mereka, pimpin mereka dengan firman Tuhan dan apa kesan dia kalau mereka terus hidup dalam kepahitan itu. Oke, itu saja daripada kumpulan kita, Pastor. Thank you. Good. Bagus. Ya. Dan saya nak tambah sedikit ya tentang apabila kita memberi galakan, mungkin sesuatu yang kita boleh buat ialah kita menjadi saksi. Maksudnya ada kalanya kita boleh memberitahu tentang ada orang ataupun kita yang pernah mengalami apa yang mereka going through, apa yang mereka mengalami, supaya mereka tahu bahawa mereka bukan persendirian. They are not alone. Mereka bukan seorang saja. Ramai orang yang pernah mengalami apa yang mereka mengalami. Oleh itu, mereka tidak harus fikirkan mereka seorang saja. Orang tidak memahami mereka. Ya, kita boleh beritahu, oh ya, saya pernah dengar ada kawan mereka mengalami begini, tapi puji Tuhan lah, kerana mereka continue, mereka teruskan hidup mereka, mereka berdoa, ya, mereka teruskan, ya, dan mereka dapat melepasi, they overcome. Ya, kita boleh beritahu begitu. Nombor 2, orang juga harus tahu bahawa kita masih bersama mereka.
Jangan risau. Apa yang kamu mengalami, ya apa yang kamu kita teruskan bersama-sama. Saya ada di sana. Jangan kata ya sorry itu masalah kamu bukan yang saya tak ada masa, saya busy whatever. Jangan. Ya. Kita harus selalu memberi biar mereka tahu bahawa kita ada bersama-sama mereka. Dan nombor dua, kita rela mendengar kepahitan mereka. Macam apa yang Pastor Petrus katakannya, kepahitan mereka, ya, apa yang mereka mengalami. Orang tak faham lah, orang tak tahu lah. Ya, memang kita tak tahu kerana bukan saya yang mengalami. Ya, mungkin saya faham. Bukannya senang. Ya, boleh tak kita bersama-sama? Let's face it together. Kita bersama-sama bertemu, bersama-sama berdepan dengan masalah tu. Saya tak tahu berapa lama, mungkin setahun, 2 tahun, 3 tahun, saya tak tahu, tapi saya rela bersama-sama dengan anda untuk mengalami apa yang kamu alami. Ya. Memberi mereka confident yang mereka tahu bahawa kalau mereka dalam kesusahan, ya, mereka tahu ya siapa yang mereka dapat pergi. Ya. Bagus. Alright. Itulah cara-caranya kita membuat pemuridan, discipleship. Ya. Untuk melihat dan tahu, ya, we can see dan melihat seseorang tumbuh dan ubah menjadi Kristen yang kuat. Ya. Okay. Soalan? Ada siapa nak tambah? Kalau tak ada apa yang tambah, saya tambahlah. Ini slide lagi. Lulai sudah senyum di sini ya. Buat huraian 1 atau 2 baris tentang apa yang kamu faham dalam tiap bukan hanya 2, bukan pilih 2 tiap-tiap ayat-ayat di sini. Matthew ya. Tak perlu tulis panjang-panjang ya. Dan ayat-ayat di sini dia mengingatkan kita siapakah kita di dalam Kristus.